Ӕм ацы къуыри хуымӕтӕджы фылдӕрбӕрц хъӕлӕстӕ ист ӕрцыд паддзахады сӕйраг финансон документ. Сессийы куысты радон хатт хайад истой ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, зал уыд йемыдзаг. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ дарддӕр фарста нал уыд аргъӕвӕн. Адӕм домдтой сӕ закъонон ӕхцайы фӕрӕзтӕ, пенситӕ, пособитӕ ӕмӕ куыстмыздтӕ. Депутатон корпусы хсӕнӕй 11-ӕм хатт не ртымбыл кворум, фӕлӕ фылдӕрбӕрц ома 18 депутаты хайад истой сессийы куысты. Ацы хатт коммунистон парти дӕр не рбацыд сессийы куыстмӕ. Адӕм равзарынц сӕхицӕн депутат уымӕн, ӕмӕ сӕ цард рӕуӕгдӕр кӕна. Сӕ зындзинады сӕ фарсмӕ уа уыцы депутат. Кӕдфӕнды дӕр бацӕуой ӕмӕ йын сӕ зындзинад радзурой ӕмӕ йӕ бон цыдӕриддӕр уайы, ӕви йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууа. Мӕ хъыгагӕн, махмӕ та абон сӕхи личный амбициты фӕдыл ацыдысты не взӕрст адӕмӕй чидӕртӕ, ме ӕз не мбарын, чифӕнды дӕр уӕд иу адӕймагмӕ сбыцӕу кӕн, мӕ хӕусы адӕймагмӕ быцӕуы мидӕг, ай ӕппӕт адӕмӕн сӕ хабар бынмӕ кӕн, ӕз уый бынтондӕр не мбарын. Кӕсай кӕдӕм, куы сисӕм уӕд иу адӕймаг, мӕ кӕсай кӕдӕм та Ирыстоны адӕмы хъысмӕт. Ирыстоны алкӕсӕн бӕстагмӕ дӕр сыхалы, ӕви бюджет зӕгъӕм, ӕви сисӕм ӕмӕ пенсионный фонды бюджет зӕгъӕм. Стӕй ӕмбырдтӕ куы уадзынц ӕмӕ адӕмы куы сайынц, ой, сӕ бон у бафидын пенситӕ, фӕлӕ сӕ нӕ фидынц, цӕмӕй мӕнӕ мах фӕдбынмӕ кӕной. Ӕз иу къухдариуӕггӕнӕгы дӕр нӕ зонын ахӕм, ӕмӕ йодӕмӕ хъыгы бацӕуа. Иу къухдариуӕггӕнӕгы дӕр сау президент нӕм уыдис, ӕудонӕй. Нӕ зонын, уымӕн ӕмӕ нӕ президентӕн йӕ бон куы уыдаид, мӕ йӕ бон куы уаид абон нӕ уже принятый бюджет пенсионного фондайӕ йӕ пенсионертӕн пенситӕ бафида, уӕд иу секунд дӕр нӕ фенхъӕлмӕ кӕсид, парламенты заседание уыдис ӕви ӕви сыхагау уый сиситмӕ бафидид, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр дызӕрдыг макӕмӕ хъуамӕ ӕфтауа ӕусы хъуыддаг. Фӕлӕ кӕд закъоныл дзурӕм, нӕ закъонмӕ гӕсгӕ кусӕм, уӕд алцыдӕр хъуамӕ аразӕм закъоныл. Стӕй ӕз уый не мбарын, мӕнӕ хайадзал нын ис, ахӕм уавӕртӕ нын ис, хицауад ныссарӕзта уавӕртӕ, цӕмӕй парламент куса, кабинеттӕ нын ис, комитеттӕ нын ис, президиум нын ис. Ӕмӕ кӕд депутатӕн мӕнӕ ацы залы йӕ ныхас зӕгъын йӕ бон нӕ у, уӕд ӕй площадӕй дӕр сӕмӕ дзуры. Уӕдӕй мӕнӕ социалон хызӕгты сӕмӕ фыссы, социалон хызӕгты нын куы фыссынц, мӕнӕ куы ахуыр кӕнынц, обращение нӕм куы аразынц, регламент ма фехалут, уӕд уже обращение чи аразы, регламент ма фехалут, ӕви фыццагыдӕр хъуамӕ къамисӕйы сӕргълӕууӕгӕй уӕвгӕйӕ, ӕусы регламент йӕ сӕрд иу хатт бафарстаид ӕмӕ йӕ федтаид. Ӕмӕ 19 годы, ӕнудӕсӕм азы, къамисӕй хистӕрӕй ӕвзӕрст куы рцыди, уӕд хъуамӕ баинтерес кодтаид ацы регламент абон цы ролы хъазы парламентӕн ӕви? Ацы регламент ӕмбӕлон ӕгъдауыл ист у Стӕй кӕд абон мах иугӕр цыдыстӕм мӕ адӕмы фарсмӕ стӕм ӕмӕ нӕ тӕппартӕ ӕмӕ нӕ фӕнды адӕмӕн регламенты нарушение уа, ма уа, уӕддӕр адӕмӕн сӕмӕ ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй райсӕм мах бюджеттӕ ӕмӕ бюджет пенсионного фонда дӕр. Кӕд нӕ фӕнды райсын, уӕд дӕлдӕр хъуамӕ фӕнды итӕуи мӕ адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууон, мӕ адӕмы фарсмӕ уой. Алкӕмӕн дӕр нӕ йӕ хӕс уый у. Кӕннод та хъуамӕ мӕ ном ныффыстаид ӕвзарбарсенебенмӕ, шы регламентмӕ гӕсгӕ, мӕ кӕсы статьямӕ гӕсгӕ, не стырдӕгол сӕ куысты ушодӕн сыппӕрдӕсӕй. Ӕз уый куыстыл нӕ нымайын, мӕ ӕрбацӕуай парламентмӕ дӕ кабинеты сбадай ӕмӕ дӕ интересты цыдӕр куы уӕд комитет дӕр аразай. Комитет аразай, цӕмӕй та социалон хызӕгы фенын кӕнай, куыд тынг тыхсыс нӕ рынчынтыл, нӕ дохтыртыл, фӕлӕ мах та абоны сӕрды уынӕм, чи сыл куыд тыхсы, уый. Сӕ рынчынтыл дӕр ӕмӕ сӕ дохтыртыл дӕр. Дохтыртӕ ма ӕвзурӕм сӕ дополнительный выплататыл, иуырдӕм сайсӕм, сӕ мызд райстой нӕ кӕрзын бахӕрджы стусадӕм. Фӕлӕ пенсионертӕ та сыфӕуой. Пенсион чи нӕ райста, уыдон сыфӕуой. Сыфӕуой уыцы тыхст адӕм, уӕззау низ кӕмӕнимӕ арвитын кӕй хъӕуы, уырыс ӕндӕр ӕндӕр клиникатӕм, цӕмӕй сын схос кӕной. Уыдон та сыфӕуой, кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Куыд зонӕм, цавӕрфӕнды нормативон барадон документ йӕ тыхы цӕуы йӕ ныммыхуыр кӕныны фӕстӕ, науӕд пайда кӕнӕм Уӕрӕсейы Федерацийы закъондӕттынадон базӕйӕ. Все проблемы, которые в парламенте у нас существуют, они существуют будто бы потому, что мы не можем собрать кворум. Кворум – это необходимое число депутатов от общего числа избранных для того, чтобы заседание считалось правомочным. Кворум нам говорит, что для того, чтобы провести заседание парламента и оно было правомочным, для этого нам необходимо 2/3 от общего количества избранных депутатов, то есть 23 человека. Но, зачитываю высший закон, который существует в республике, это Конституция. В Конституции четко и ясно прописано. Любой закон, будь то постановление, нормативный акт, вступает в силу лишь после подписания и опубликования. Тут двойных толкований быть не может. Двойных толкований. Так вот, я хочу вам сообщить, что регламент парламента Республики Южная Осетия никогда не был опубликован. То есть никогда не вступил в силу. То, о чем нам сейчас сказал Петр Леонидович, это непосредственно закреплено в Конституции, это является конституционная норма, является частью 4 статьи 2 основного закона нашей республики. И ни в коем случае нормативные акты, которые у нас не опубликованы в газетах республик, в газетах Южной Осетии, в газетах Хурзарин или в их на официальных сайтах этих газет, они применяться не могут. И в 1997 году регламент парламента не был опубликован, и в 2004 году он не был опубликован. Ныр дӕр дзӕвгар уыд раныхасуӕвджыты нымӕц, дзырдтой цы взаргӕ уавӕр ӕмӕ адӕмы тыхстдзинадыл. Ирыстоны адӕм иууыл карздӕр заманы кӕрӕдзимӕ ӕмбаргӕдӕр ахаст дардтой, зӕгъгӕ, нӕ лӕууыдысты кӕрӕдзи тыхстдзинадмӕ, ныр адӕм бахаудысты иукъорд политикон тыхты азары, зӕгъгӕ. Ӕз уыдтӕн фыццаг парламент депутат дӕр, дыккаг дӕр, ӕртыккаг дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, махӕй зындӕр, фыццаг депутаттӕй зындӕр никӕмӕн у. Уымӕн ма молодой лӕппутӕ уыдысты, мӕ молодежы абоны депутат чи сты, стӕптӕй дарддӕр. Мӕ усхъуыддӕгтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, цы уавӕрты мидӕг тох кодта мах республикӕйы. Мӕ телефонты кӕрӕдзимӕ журӕм, ай шы хъуыддаг у, стӕй нӕ дзурын чаттар более или менее. Мӕскуыйӕ дӕр журын, схабӕрттӕм сӕвы, Зӕвӕджхъӕуӕй дӕр схабӕрттӕм сӕ мӕ постоянно мах дӕр стӕм мӕн афтӕ напряжение. Мӕнмӕ уӕддӕр афтӕ кӕсы, уыцы лӕппутӕ кӕстӕ ӕвӕццӕгӕн абон рӕдийын чудон дӕр. Зӕр лӕппутӕ не сты, мӕн сӕ кой дӕр зӕрджы никӕмӕй фехъуыстон. Сӕ рӕдыд бамбӕрзысты абон ӕви сома. Фӕлӕ куыдфӕндӕр ма мах рӕстӕджы дӕр иу дисафтӕ мӕ регламентмӕ конституцийӕ кӕрӕдзи ныхмӕ уыдысты. Адам мы выбирали конституцию, мы выбирали адӕм цы зӕгъой, уый. Уый раст хъуыддаг нӕ уыдис, регламент дӕр йӕ рӕстӕджы мидӕг ӕркӕнын хъуыди, фӕлӕ абон афтӕ рашыдис. Нӕ уыцы хъуыддаг кӕд ӕрцӕуа, афтӕ большинствоны адӕмӕй бамбарджысты. Хорз адӕм, ахӕм ӕхмӕсӕн ӕрхаудтам исонд. Ирон адӕм ахӕм ӕмбисонд ис, Мӕлчегӕндӕм йе намонд куы рсӕры, уӕд ыл базыртӕ базайы. Мӕ махӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы базыртӕ ирон базадысты. Мӕ йӕ хорз сӕмидӕг. Йӕ хорз ӕрмӕстдӕр уый мидӕг ис, мӕ адӕм адӕмы хуызӕн нал сты. Ӕз фидарӕй йӕ зонын, мӕ абон ӕхсырон цыдӕриддӕр адӕм исы, уыдон се ппӕт иууылдӕр Бибылты Анатолимӕ партийы фарсхӕцджытӕ не сты. Хӕссы адӕмы хсӕн бадынц, абон ас адӕм кӕй тыххӕй ӕрӕмбырд сты, бойкот чи кӕны, уыдоны хӕстӕджытӕ, уыдоны хиуӕттӕ дӕр. Мӕ ӕз фӕрсын, афтӕ ма сӕ бафӕрсут. Гафезы уынгыл уазалы лӕууын ӕнцондӕр у, кӕнӕ уӕртӕ Солнечный уынгыл лӕууын уазал изӕры ныхас кӕнын. Ам хуыздӕр нӕ адӕмӕн баныхас кӕнын, ам сӕнмӕ ныхас кӕнын, уӕдӕ. Ӕмӕ ма иу хабар. Ӕз Жабиты лӕппуйы куы вӕрдтой, уӕд мӕхи къухӕй газеты фыццаг фарсы ныффыстон. Хасы лӕппуйы чидӕриддӕр амардта, уыдон хъуамӕ дзуапп радтой законы раз дӕр, нӕ Хуыцауы раз дӕр. Мӕрдты рухсагӕн уыцы лӕппу фӕлӕгъстӕ кӕнын, ныууадзут ма уыцы мӕгуыр лӕппуимӕ, йе стджытӕ ӕрулӕфой, йӕ мад бар мӕрдты уӕддӕр ӕрулӕфа, мауал ӕй хӕрут, мӕ мауал пайда кӕнут. Мауал ӕй худинаг кӕнут мӕрдты бӕсты, баразут ӕмӕ йӕ фӕлладӕй фӕулӕфой. Баулӕфа, кӕйдӕр мӕгуыр сывӕллон. Састы хъуамӕ пайда кӕнӕм, сасӕй хъуамӕ хӕрӕм. Кӕд афтӕ нӕ, уӕд ӕм фӕрсдзынӕ. Мӕнӕ йе мын абон афтӕ чи дзуры, Чилӕхсаты Владимир, дам, йӕхи загъдау, мӕ хъуыры лӕгънӕгӕн нӕ хуыйны. Фӕлӕ абон афтӕ чи дзуры, Чилӕхсаты Владимир, дам, йӕ позици тагъай кодта, дам, Бибиловы бын бабырыди. Уыдонмӕ мӕм уый фарсти. Чилӕхсаты Владимир Бибиновы бын нӕ бабырыди. Чилӕхсаты Владимир йӕ адӕмы фарсмӕ балӕууыди. Уымӕн ӕмӕ Махӕн нӕ адӕмӕй нӕ интерестӕ уӕлдӕр кӕй свӕййынц, Ирыстон сӕфты къахыл уымӕн ныллӕууыди. Мӕ уӕз фӕрсын, ӕмӕ афтӕ сӕнозы, хомдӕлӕ изӕрон усы разӕй куы скодтат, мӕ митингтӕ куы расу-басу кодтат, уӕд кӕй тыхмӕ ныхмӕ тох кодтат, мӕ пылыстон мӕ сӕрын чи нӕ уагъта, мӕ ныфсӕнӕгтӕ чи вӕрдта разӕй, уыдонимӕ сымах абон иумӕ сӕмӕстут. Сынысон кӕны сымах куыд фӕнды, абон ӕз салам кӕмӕн радтон, уый сомхъомӕ искӕмӕн не знагоны тыххӕй. Хӕумӕ нафтачыстӕм нышлад модӕн, мӕ ма байхъусут фӕйнӕрдӕм адӕм стӕ кӕнынц. Мӕнӕ Вашингтоны чи адӕм афтӕ фехӕлдта мӕ бынтондӕр адӕммӕ, адӕммӕ ӕнкъарын нал и, адӕммӕ зӕрдӕ нал и, адӕммӕ уаг мӕ ӕгъдау нал и, мӕ мах уый фесӕфджын и. Бюджет нӕ фыдӕлтӕм бюджет нӕ уыди, фӕлӕ сардысты. Нӕ фыдӕлтӕм закъӕттӕ нӕ уыди, фӕлӕ сардысты. Сӕ мӕнумӕ мӕ сӕ уыди цы ӕгъдау, адӕм кӕрӕдзимӕ хъуыстой, ныр адӕм кӕрӕдзимӕ нал хъусынц. Мӕ бакурӕг дӕн уыд, ӕмбӕлут адӕмимӕ, нӕ мӕ кодтой, нӕ мӕ сӕнӕй адӕмимӕ баныхас кӕной, уый тыххӕй депутатой, нӕ мӕ кодтой, нӕ мӕ президентой, адӕмӕн дӕ исты саразын куы фӕнда, уӕд ӕй сараздзынӕ. Оппозиция хъӕуы, хицауады оппозиция куы нӕ, цӕмӕй йӕ рамкӕтыл, цӕмӕй дӕр оппозиция хъӕуы, фӕлӕ оппозиция хъуамӕ уа в рамках, цӕмӕй Ирыстоны тыххӕй уыцы оппозиция нӕ мӕнг, дӕргӕнджынӕй. Да зай yerinde jurnalistler, Jabikler kamartır şu hep Russland bezraşka. Ez szépen esetlen adamoknak, mert mitingtel maharattam immel. Már pedig túlsi mitingtel. Umemmel lepujam a cína markul. Mert akkor már zsab kenő. Ez jabban de zsúr naftel. Ús lepuj csamarta, akkor már zsab kenő. Akkor már acht bajok, de bele فأبا لقد منعهم شيخ وقبل مخنا بيجي زي بندرجتون منع قصبي شاب بيرات خذها فجرتا وش رفتته اسكت دي دوت كان رتلزم سيخسر ترشر قد جيتشوت كان دفع سيخسر مشكوت ده مشكوت مثلا در تولم كنت زين بيسيوت شباب نقول بوم كان ما في يست نوردا ما كنت زين بيسيوت ما ما خبهم يلا جندرنا يوش باخ شماي إيسكا نيتا تنيو فضبطرطا شماي تندخل قدك نوي ما قم شان راس من درجة الجناية Ხსანოდ მინევარტ ხსანოდ დარწაგ რაიონთაი დარ ოდონდარ ამ ხუზუნა ევდესტე ბიუჯეტ რაისენა ყოდიელ რაიონთაი ალკამანია ბუნერცავენ ნაუფალასტე თეხსტ Цалдӕр сахат снысангонд ӕрцыд раныхӕстӕн, уый фӕстӕ паддзахады бюджет ӕвӕрд ӕрцыд хъӕлӕсӕппӕрстыл. Стӕс депутат иумиагӕй раздзинад равдыстой ацы вазыгджын документ райсыныл. Дарддӕр сессийы куыстмӕ хаст ӕрцыдысты боны фӕткы иннӕ фарстытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн пенсион фонды фӕдыл закъоны проект 2025 азӕн. 2025 азӕн ма республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты программӕ дӕр. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фонды фӕдыл закъоны проект дӕр. Национ банджы фӕдыл закъоны проект ӕмӕ ӕндӕртӕ. Депутаттӕ иумиаг раздзинадӕй райстой банысангонд фарстытӕ. Къуырийы райдианы Иугонд Ирыстоны фракцийы уӕнгтӕ Габатты Алан, Бибылты Ацӕмӕз, Джиоты Еленӕ ӕмӕ Хуыбылты Илья бабӕрӕг кодтой Ленингоры район. Район дӕрддзӕг кӕй у, уӕлдайдӕр арӕнгӕрон территорийыл кӕй уӕвынад кӕны, уымӕ гӕсгӕ дзы арӕх вӕййы проблемон фарстытӕ. Сегодня к нам в район приехали депутаты фракции «Единая Осетия», представленные в парламенте Республики Южная Осетия. Как вы знаете, в Оленегорском районе очень много проблем, которые касаются не только Оленегорского района, в частности нашего района, но и переходят иногда в компетенции парламента. Так что вы можете задавать свои вопросы нашим депутатам. Парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан йӕ раныхасы рӕстӕджы банысан кодта, кӕй у зонгӕ районы иууыл проблемондӕр фарста арӕны сӕрты хизынимӕ. Насколько мне известно, у многих, у большинства жителей поселка Ленингор, да и Ленингорского района имеется двойное гражданство. То есть, напомню, что недавно, вот я только недавно ознакомился с этой проблемой более детально. У меня ваш глава района Виталик обращался к президенту и, в общем, в целом к правительству, после чего было выездное заседание Совета Безопасности, которое проводилось на территории поселка Ленингор. После чего были как бы определенные изменения. Дзырдӕн кӕд раздӕр оперативон медицинон ӕххуысмӕ сыхаг паддзахадмӕ ӕрвитынӕн бирӕ рӕстӕг цыд, уӕд ныр ацы фарст скъуыддзаггонд цӕуы оперативонӕй. Уымӕн ӕмӕ районы бирӕ ис низӕфхӕрд адӕм ӕмӕ сты ӕппынӕдзухон медицинон хъусдарды бын. Районы хистӕр Мамытаты Витали йӕхирдыгӕй банысан кодта, Ӕдасдзинады советы рабадты рӕстӕджы ма скъуыддзаггонд кӕй ӕрцыд бирӕ ӕндӕр фарстытӕ дӕр, кӕцытӕ абон ист ӕрцыдысты боны фӕткӕй. Куыд уынӕм, залмӕ бирӕнымӕц адӕм ӕрбамбырд, уыд сӕм фарстытӕ куыд сӕрмагонд нысаниуӕгимӕ, афтӕ иумиаг цардуагӕй. Депутаттӕ ныфс бавӕрдтой, сӕ фарстытӕ сын кӕй фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕмбӕлон инстанцитӕм. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста Уӕрӕсейы Федерацимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй ӕрвыст чи ӕрцыд, уыдонӕн инвалидносты факт банымайыны бадзырд сратификаци кӕныны фарст. Ацы бадзырд ратификацигонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы рдыгӕй ӕмӕ ныр фыццаг уынаффӕмӕ хаст цӕуы нӕ парламенты профилон комитеты куысты. В соответствии со статьей 15 Закона Республики Южная Осетия от 25.12.2007 года о международных договорах Республики Южная Осетия президент Республики Южная Осетия Анатолий Ильич Бибилов вносит на ратификацию парламента Республики Южная Осетия соглашение между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о взаимном признании документов, подтверждающих факт установления инвалидности лиц, уволенных из Министерства Республики, обороны Республики Южная Осетия и Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, и лиц, уволенных из Министерства обороны Российской Федерации и Министерства внутренних дел Российской Федерации, подписанное еще в Москве тогда, 17 марта 2020 года. Да. Документ бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн банысангонд категорийы ӕмбӕстӕгтӕн социалон фарстытӕ. Эти люди заслуживают много и, и уважения, и любовь населения. Это право на пенсионное обеспечение, может, какие-то социальные выплаты еще будут там дополнительно. И, уважаемые коллеги, это необходимый документ. Бадзырд у вазыгджын ӕмӕ хъӕуӕг. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсынц бирӕнымӕц ӕмбӕстӕгтӕ. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, кӕй ӕрцӕудзӕн ратификаци нӕ парламенты депутатты рдыгӕй дӕр ӕввахс рӕстӕджы.